Türkan Suna Story'den merhabalar. Bu görmüş olduğunuz karışımla öksürüğünüzü, boğaz gıcıklığını ve aynı zamanda solunum tıkanıklığı gibi semptomları ortadan kaldıracak harika bir içecek tarifi oluyor arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşırken videolarımı da beğenmeyi ihmal etmemenizi sizlerden rica ediyorum. Evimizde bulunan pratik malzemeleri bu şekilde doğru bir biçimde hazırladığımızda gerçekten bize sayısız faydaları oluyor arkadaşlar. Hem ilaç kullanmamış oluyoruz hem de bu şekilde kendimiz pratik evimize doğal ev ilaçlarıyla ayaktan atlatmış oluyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu bal, bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da sirke ekleyeceğiz arkadaşlar ki sirke elma ya da üzüm sirkesi olması hiç önemli değil. Ben burada elma sirkesi kullandım ama evinizdeki herhangi bir sirke de olur. Beyaz sirke hariç tabii ki. Bu şekilde bunu da ekledikten sonra bir çay kaşığı da tarçınımı ekliyorum. Bunları güzel bir karıştırıp 1-2 dakika bunu bu şekilde kendi halinde demlenmesini sağlıyorum ve kaşık kaşık bunu yudum yudum tek seferde yiyip bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir bardak sıcak suyun içerisine bu karışımı ekleyip o şekilde karıştırıp çay olarak da içebilirsiniz. Her iki türlü tüketimi mevcuttur. Bunu bu şekilde düzenli 2-3 gün devam edebilirsiniz ya da zaten ilk uygulamada kestiği için gerek görmezseniz tekrarlamazsınız. Her tarifimde söylediğim gibi yine burada uyarılarımı yapmak istiyorum. Hamile ve emzikli olanlar, kronik rahatsızlıkları bulunanlar ve malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen doktorlarına danışmadan bunları kullanmasınlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Suna Story'den saygılar. Hoşça kalın.